Tehát grupon kívül, grupon belül ott ühisteket fennít. Ja, meil täna siin teie ees esineda. Ja et eelviima lugu ära rääkida, siis peame ikkagi alustama sajandi algusest. Et oleme siia mõned slaidid pannud. Kohe ette tõestamaks eelviima sellist pikaajalisust. E-Piim on üle 100 aasta vanune ühistu täna. Kohtu otsusega on nii Järvani piimaühistu kui Põltsamaa piimaühistu, kes täna E-Piima moodustavad. Mõlemad tunnistatud siis üks siis 1910. aasta ja teine 1911. aasta ühistute, piimaühistute õigusjärgeseks. Nii et meil on lausa kohtu otsusega tunnistatud õigusjärgeseks. Aga sellest kõigest mõned esimesed slaidid, kui me jõuame tänapäeva ja tänapäeva turustus kanalite juurde. Siin on siis tõesti näha üks selline aasta aruande väljavõtte, mis on 25 aastat Põltsamaa piimaühingut. 35. aastal on need raamatud välja antud. See oli tollel ajal väga popp ja moodne aeg. Väga paljudel piimaühistudel olid 35. 36. 37. aastal välja antud 25. tegevusaasta sellised raamatud, kus oli siis tagasivaade ühistute esimestesse päevadesse, esimestesse tegevustesse. Ja all siis te näete, et ühing kasutati 1910. aastal Põltsamaa piimaühing. Siin on väiksemas kirjas nüüd näha, 1911 peeti siis Järvani piimaühingu asutamise koosolek. Ja vaadake, allpool on siis kõikide liikmete nimed, võibolla keegi tunneb tuttava nime ära. Ja mitu lehma ka kellegi oli, vaadake, kolme lehmaga tegijad olid seda suured tegijad. Ja siin on veel siis see nimekiri nendest liikmetest. Ja kui te nüüd kõige alumist rida loete, see läheb järgmisel lähel edasi, et seega oli 31 ühingu asutaja liikmel kokku 77 piimalehma, mis oli küllaldane selleks, et panna käima ühistu ettevõtte, missuguse ellukutsumine otsustati ühel sanal äärel, et see Jaani saaks. Kõik olid nõus, et meire Jaani saaks. Selline oli originaalsõnastus. Siit võib olla kohe väike link tänapäeva, et kui tollel ajal talumehed said kokku 77 lehma, siis see tundus olema piisavalt suur hulk piima, et tellida Rootsist alfalavali separaator ja panna meiere käima. Kujutame nüüd ette seda konsentreerumist ja globaliseerumist, mis on 100 aastaga toimunud. Et kui e-piima jaoks täna lüpsab 15 000 lehma ja me oleme väga väike piimaühistu maailma mastaabis, olematu. Et kuidas see globaliseerumine ja konsentreerumine on meile kõigil juba mõjunud viimased 100 aastat, kuigi aktiivselt me räägime sellest siis viimased paarkümmend aastat ja tundub, et sellel globaliseerumisel, konsentreerumisel just kui oleski nagu lõppu. Ja aga ega meil ju pääse sellest ei ole, see on majanduskeskkond meil kõigi jaoks ja ka ühistud on sunnitud siis kohanema selles konsentreeruvas ja globaliseeruvas maailmas ja globaliseeruvas äriks. Nüüd me hüppame juba 1993. aastasse. Jõuame juba taas iseseisvunud Eesti Vabariiki. Vahepealselt vist ei ole vaja rääkida, kõik teavad, et 40-ndate süüstu varad natsionaliseeriti. Need meie reid riigistati, võeti ühistutelt ära, liikmetelt ära. 93. aastal, 29. märtsil, tulid Järva-Jaani meie reis kokku siis piimatootjad, ja seal oli hulgas ka endiseid ühistuliikmeid, ka need ärrad või prouad olid veel elus, kes 30. aastate lõpus olid veel Järvani piimaühingu liikmed. Ja tuldi kokku, et teate, asutame uuesti ühistu ja ostame erastamisagentuurist Järvani meierei välja. Õigemini algul taheti seda siis saada tagasi, aga nagu te teate, siis ei tagastatud ühistutele vara. Eestis paragraf 32 alusel, härra Rüütel ilmselt mäletab seda kurikuulsat paragraf 32, et selle alusel ei tagastatud ühistutele vara. Aga siin veel mõned niisugused
ajaloolised fragmendid, et tollel ajal 93. aastal asutati see ühistu täiesti tühja koha peale, tuli kokku 7 juriidilist liiget, nad on kõik siin kirjas ja näete, et 7 juriidilist liiget ja siin all on nüüd kirjas, et tuli kokku ka 112 füüsilist isikut. Ja nemad lõidki selle ühistu, siin kuskil asutamislepingul oli kirjas, palju nad raha pidid maksma, vaadake, punkt number 3. 100 krooni maksis füüsiline isik ja 1500 krooni juriidiline isik. Ja see oli kogu kapital, mis kokku saadi. See oli kuskil 23 000 krooni, oli see kapital. Tuldi kolhoosi sööklas kokku ja asutati ühistu ära. Ja pärast siis õnnestuski Järvani piimaühistul see meierei, Järvani meierei endale välja osta, paraku siis mitte saada tagasi, kui oma esivanemate vara, vaid see tuli välja osta, see summa oli 4 miljonit krooni ja härra Sarnet andis siis 10 aastat maksegraafiku selle jaoks. 10 aastas maksegraafiku. Siin on üks tõeline ajalooline selline, noh, ma ei taha öelda, et see on ime, aga 93. aastal õnnestus Põltsama piimaühistul saada kohtu otsus, et nemad on sajandi alguse piimaühistu õigusjärglased kõigi varaliste ja mitte varaliste kohustuste ka. Kuigi see kohtu otsus läks siis nagu vastuollu Riigikogu seadusega, et ühistud ei saa tunnistada esimese Eesti Vabariigi ühistute varade õigusjärglaseks. Selle kohta oli see kurukuulus paragrahv 32. Aga kohus võttis niisuguse otsuse vastu ja oli niisugune segane seis. Ja lõppkokku võttes siis erastamisagentuur vist ei tahtnud ka hakata kohut käima ja tehti selline pooltevaheline kokkuleppe ja Põltsama piimaühistu sai osta siis endise nii-öelda Tartu piimakombinaadi Põltsama tsehhi varad endale suhteliselt sümboolse hinnaga tunduvalt paremini kui see Järvani omadel läks. Järvajaani sai ka otsuse, et ta on õigusjärglane, aga otsuses oli sees, et see ei too tagasi, see ei too endaga kaasa varade tagastamist. Ja nagu te näete, selle kohtu otsuse peale sai kaevata 10 päeva, õnneks on see juba möödas. Nüüd kui vaadata natuke varalist poolt, nagu ma juba korra mainisin, Järvajaani piimaühistu, kui asutati, siis liikmed panid kokku 21 700 krooni. See oli kõiges siis tänapäeva rahas 1387 euri. 97. aastal kolm ühistut ühinesid e-piimaks. See oli siis Järvajaani Põltsama ja siis ilma varata lihtsalt üks aktiivne piimatootjate grupp Märjamaa kandis Aimrest, kellel oli ostetud oma piimaauto ja nad varusid oma piima kokku ja nad müüsid seda piima siis ka Järvajaani piimaühistule ja kuna nendel kõigil kolmel oli ühine majandustegevus ja nad said aru, et midagi tuleb ette võtta, see sama globaliseerumine, konsentreerumine, et ühistud peavad suurenema, et lihtsalt kapitaliühingutega konkurentsis kudagigi olla ühistu maha jäämas oli väga suur. Ühistud sai enda kätte ainult väga lagunenud ja amortiseerunud meiereid. Ja olukord oli raske, ilmselt kõigil aru saadavalt. Aga kui need varad siis kõik kokku pandi, kui 1993. aastal Järvani piimaühistu ja Põltsama piimaühistu juba olid oma meiereid saanud ja tegid juba äritegevust, varade maht ka kogu aeg kasvas, kogu aeg oli vaja investeerida, siis 1997. aastal lõpus oli varade maht juba 27 miljonit eeki krooni ehk 1,7 miljonit euri. Ja kui me nüüd vaatame 2012. aasta majandusaruannet, siis e-piima omakapital on juba 14 miljonit eurot ja varade maht 29 miljonit eurot. Ja kui me seda illustreerime tabelina, siis me näeme, et 1997. aastast on varade maht, omakapitali maht tõusnud 44 korda ja varade maht 16 korda. See on 97 ja 2012 võrdluses. Kui me nüüd võrdleksime 93. aastat, kui Järvajaani meierei loodis nende sisse maksudena, siis oma kapital on tõusnud 10 000 korda
ja varad 20 000 korda. Muidugi on palju aega ka läinud. Korraks veel eebima põhinäitajad üle, et on 200 ühistu liiget, 100 000 tonni piima varutakse aastas, toodetakse 9000 tonni juustu Põltsamaa meiereis, 6000 tonni pulbrid Järvani meiereis ja 3000 tonni võid Järvani meiereis. 65% ettevõtte käibest on eksport, käibe on circa 50 miljonit eurot. Teadusarendu innovatsiooni kulu oli 2012. aastal 2,5% käibest, mis oli suhteliselt suur, muidu on ta 1,5% käibest, aga kuna me patenteerisime südamejuustu Venemaal, mis väga õnnestunud sai patenteeritud, meil on tänaseks olemas patent, Vene riiklik patent ja ka müügiluba, funksionaalse toidu müügiluba, siis see ajas ka need uuringud, kliiniliste uuringute kulud Venemaal olid väga suured. Nüüd, kui turu poole peale tulla, et tegelikult ettekande jutt oligi, et kuidas ikkagi turustada ja liikmetele väärtust luua ja liikmetele jõukust luua, et väljakutsed kontsentreeruvas ja globaliseeruvas maailmas on kõigile ühed ja kui sa mingi äriga teed pidevalt oma ja tootlikkuse tõusu, ilmselt ka meie oleme kõik kuulete Eesti Panga presidendi käest, et Eestis on ikka jama, et palgad tõusevad kiiremini kui tootlikkus. Ja nii ta on, et tootlikkuse tõusuga on vaja kogu aeg võidelda. Tootlikkuse tõus on tegelikult kõige lihtsam saada läbi mahutõusu ja selles siis ka maailmas see globaliseerumine ja kontsentreerumine, et kogu aeg on vaja muutuda suuremaks, sest suurenemine ise enesest loob tootlikkust ehk mahtu. Maht on nagu selle võtmesõna, kuigi on ka teisi väljundeid. Kuid ükski organisatsioon, kes muutub väiksemaks, ei saa olla tootlik. Nii nagu ka ükski riik, kui ta pole majanduskasvu, ta ei saa arendada. Kõrge lisandväärtusega toodete osakaalu tõstmine, mida kõik praegu üritavad teha, on ta toidutootja või autotootja. Hea on, kui need tooted on eksportipotentsiaaliga, eriti niukses väikses riigis nagu Eesti, meil oma siseturgu ju ei ole. Ma käisin äriplaani konverentsil ja see oli nüüd eelmine nädal ja olid jahmatavad numbrid, et kui Eestis veel 10 aastat tagasi oli 740 000 maksumaksjad, kes lihtsalt maksu maksavad, siis järgmine aasta on meil 560 000 maksumaksjad ja 2020 on Eestis kõigest 400 000 maksumaksjad. Et noh, ma olen viimastel aastatel öelda, et Eesti ei ole väike riik, Eesti on mikroriik ja me oleme ikka tõesti väga mikroriik, et ega mingit äri teha, vähegi suuremat äri teha ainult siseturule, see ikkagi ei õnnestu. Meil ei ole enam